Fiat on 500 lähenenud täpselt samamoodi nagu BMW Minilegi ja nende mõlema tootevalikus on miljon erinevat lahendust siis kas 500 või Minist. Ja see siin on Fiati kõige uuem mudel 500X, mis on saanud sellise retrooliku välimuse ja see täispuhutud ilme on tulnud sellest, et väidetavalt on auto tarbinud eakate härrasmeeste vitamiini. Ninaosa disainis on võetud inspiratsiooni vanast 500, ehk siis meile tuntud kui Muhust, sellepärast, et Muhul oli ju täpselt samasugused sellised vuntsid ees, aga tegelikult ju Muhk oli ju ka 500 inspireeritud või õigemini tegelikult selle koopia. Aga stangede puhul on ka võimalik saada natukene erinevat ilmet, kui teil on tegemist Cross või Cross Plus varustusega autoga, siis on sellised maastiku ilmega stanged, aga kui on tegemist Popstariga, siis see on natukene kõrgem 500. Külje pealt meenutab X natukene Mercedese GLA-d oma selliste punnisjoontega, aga maastiku välimust lisab siis seraldi veel selline plastikust ääris ja ka clearance. Seda saab hakata mõõtma alates 179 mm ja saab ka kõrgemaks vastavalt varustuspakettidele ja rehvi ja velje valikule. Tagaosa poole pealt võiks küsida, kas need tuled on otse minilt või on need väga sarnased minile. Pagasiruumiga on niimoodi, et kui teil on siin kas vahupudel või tagavararatas, siis on selle mahuks 245 liitrit. Kui on vahupudel, siis on 350 ja kui seljatoed alla lasta, on see maht kuni 1000 liitrit. Mootorite valik on juba tuttav meile Alfa Romeo Giulietta poolt, kui ka Jeep Renegade, mis on siis 500X-i sõsar mudel. Ja valiku kõige alumises otsas on siis 1,6-liitrine vabalt hingav bensiinimootor, millel on 81 kW. Edasi on 1,4-liitrine turbomootor, millel on 103 või 125 kW. Ja siis on diislid 1,6-ne, 88 kW ja 2-liitrine 103 kW. Veoskeemi poole pealt pakutakse esivedu. Esivedu koos elektrooniliselt lukustatava difriga ja siis ka aktiivset nelikvedu. Käigukastide valik on samuti lai. Pakutakse nii 5 kui ka 6-käigulist manuaali, siis 6-käigulist topeltsiduriga automaati ja 9-käigulist klassikalist automaati. 500X-i tagaiste on mõeldud pigem lühematele kui 1,82 m, sest minu pikkuse puhul on juba pea laes ja põlved tahavad vägisi kohe tungida selle istme seljatoe sisse. Samas muidugi allpool on seda jalaruumi küll piisavalt palju. Tootja tehas ütleb, et siin on ruumi tagaistmel kolmele, aga mõistlik oleks sõita ikkagi, kui siin tagaistmel on kaks inimest, sest siis on laiupidi piisavalt palju ruumi. 500X istmed on visuaalselt päris edevad, aga funksionaalselt on need jäigad ja samas on ka see külgtugi suhteliselt minimaalne minu keha jaoks, nii et ma väga hästi siin kinni ei ole. Rool on see vastu hea selline jäme ja see istub väga hästi kätte. Ja materjalide valik on selline laialdane. On läikivat plastmassi, siis sellist krobelist natukene pehmemat pinda, krobelist matti plastmassi ja siis on veel selline roostevaba välimusega liiste. Ja ongi üldiselt selline natukene rahulik, et oleks võibolla 500 puhul oodanud rohkem retroolikumat ja originaalsemat salongi. Ukselaekad on mahukad ja pooleliitrine pudel mahub siia sisse väga kergelt ja lihtsalt ära, jääb isegi loksuma. Ja üldiselt on täpselt sellised, kuhu saate kõik oma vajalikud asjad ära pista. Käigukangi ees on selline väikene laegas, kuhu oma mobiiltelefone just ära pista. See põhi on natukene selline kumjas, nii et siin väga palju need asjad ei liigu. Siin on ilusti olemas kaks topsihoidjat ja siia saate ilusti oma pudelid panna niimoodi, et see juhtimist ei sega. Ja siis on veel selline käetugi, mis on üpris selline sügav ja samas saate ka selle käetoe ilusti eetepoole nihutada, et siis sõidu ajal ilusti oma küünalnuki siia peale toetada. Ja siis on jäänud veel kaks kindalaegast. Ülemine on täpselt selline, kuhu sisse mahub teie rahakott ilusti, seda saate ka veel jahutada. Ja siis on alumine selline, kuhu mahub ilusti siis dokumendi osa ja A4-ka. Multimeedia lahendusel pakutakse U-Connecti nimelist asja ja seda on võimalik saada siis 5,5-tollise kui ka natukene suurema ekraaniga. Ja kui te tahate natukene rohkem heli nautida, siis pakutakse Dr. Dre
Beats audio kõlareid, aga selle käsitlemisel on üks suur miinus, nimelt on need vendi avad siia alla pandud ja tavaliselt mina olen näiteks harjunud sõitma autoga, kus on 19-20 graadi temperatuuri ja siis see puhub ikkagi suhteliselt külma õhku ja kui ma käe nüüd siia panen, siis see külm õhk tuleb otse siia peale, siis võite selle ju eemale keerata, aga siis puhub see külm õhk jalgade peale, siis saate siit ju tegelikult ka kinni selle panna, aga mõne hetke pärast saate aru, et siit ingitseb natukene midagi läbi ja ikka on ebameeldiv seda katsuda. Ja lahenduseks leidsin, et siin rooli taga on tegelikult nupud olemas, aga see, mida mingisugune nupp teeb, seda saate teada ainult katse-eksitusmeetodil, sellepärast, et neid nuppeid ei näe ja nende nuppude peale ei ole ka mitte midagi kirjutatud. Ja siis siin keskkonsoolis on eraldi veel sõidurežiimide nupp. See ei tähenda seda, et te võiksite kõnni tee peale parkida või kõnni tee ääre peale, vaid see on tegelikult raskete tingimustel sõitmiseks. Ehk siis pigem niisugune lumise ja jäise tee peal. Ja see ei ole mitte niisama parkimine, vaid see on autoasend, kus siis auto on kõige ökonoomsem ja siis sätib vastavalt vajadusele gaasipedaali ja kõike muud säärast. Ja see siin ei tähenda mitte finishit, vaid sportasendit. Ja sellises asendis muutub auto natukene äkilisemaks. Gaasipedaal on natukene teravam, käigukasti puhul kasutatakse madalamaid käike ja rool läheb ka natukene jäigemaks. Kui võiks eeldada, et 500X on sõiduomadustelt samasugune nagu sõsarmudel Jeep Renegade, siis tegelikult see nii ei ole. Renegade on pigem selline MacGyver, kes oma taskunoa ja teibirulliga võtab igasugused katsumused vastu. 500X on pigem selline popstar, kellele meeldib ikkagi natukene edvistada. Ja sõiduomadustelt on 500X pigem selline Alfa Romeolike. Just sellepärast, et Giulietta, millega sai proovisõitu tehtud, umas täpselt seda sama käigukasti ja sama mootorit ka küll natukene võimsamas konfiguratsioonis 125 kW-sena, mitte 103 kW-sena nagu siin on. Aga üldises osas on see enam vähem ikkagi niisugune Alfa Romeolik. Ka selline vedrustus on ikkagi see jäigema poolne ja otsitakse pigem ikkagi paremat pidamist ja juhitavust kui selliste pehmed sõidumugavuste. Rool on natukene kerge, aga selle eest jaa ja täpne. Samas saab selle sportrežiimiga seda rool nii natukene jäigemaks, aga endiselt on ta kerge. Veojuukontrollitöö mulle näiteks selles automaatasendis väga ei meeldinud ja seda sellepärast, et see oli natukene selline pulseeriv ja siis see auto hakkaski nagu jõnksutama. Aga kui keerata sportasendisse, siis see muutus palju mugavamaks ja sellel traction asendis oli see ka täiesti niihukene rahulik ja meeldiv. Aga selle traction asendiga peaga ikkagi seda silmas, et selle autoga on pigem mõeldud sõita lumisel ja jäisel tee peal ja esiveolisena ei maksa liiva sisse minna, sellepärast, et seal jääb lihtsalt kinni. Ja muide ma käsin proovimas pehme liivases ja ma jäingi kinni. Nii et sellega ei maksa kohe ronima minna. Et kui teil on nelikveoline, siis muidugi võite minna. Hinna poole pealt öeldakse, et kõige soodsam on 16,990 eurot ja selle raha eest saate siis esiveolise 1,6 liitrise bensiinimootori ja manuaalkäigukasti ka. Ja esimene nelikveoline on seal kuskil 23,000 või seal kandis. Nii et ikkagi suhteliselt palju või siis isegi tegelikult võiks öelda, et täpselt sama raha eest saab selle, mis Renegadegi. Kütusekulu on tehase andmetel 5,7 liitrit sajale. Minu sõidustiiliga oli see niisugune 6,97 liitrit sajale. Ja kokkuvõtvalt on tegemist ikkagi sellise elustiili autoga nagu minigi.